No peb tuaj saib npua lawm, muaj ib txoj kev zoo no xwb lauj. Ntxhab tas tas. Tuaj mus saib npua lawm, muab npua pauv qos no peb saib npua na. Lawv txoj kev mas haib tiag tiag, nqis hav mas nqis hav tiag tiag, thaum los nce toj tiag tiag thiab. Tsis yog dog dig lauj. Lub neej khwv noj khwv haus nyob toj siab lawm. Tej kev nce toj nqis hav nkhaus nkhaus lem lem, nce roob nqis hav li no lawm. Tes lawv lub xab nab nyob teb chaws twg lauj? Ces peb tuaj yuam kev los yog lauj. Txoj kev zoo no nrad. Lub hav no nas hav Naj Thoov no. Txawm peb ua ib daim teb puag nram lub me nyuam roob me me nram no, yuag yuag me puag nram no. Txog lub, txog xab nab ub, zoo cas ub. Peb mus saib seb ub, tuaj deb tas tas li lauj. Yuav npua tab tom ua hauj lwm thiab lauj. Xab nab, lub neej nyob Nplog teb kev khwv noj khwv haus tseem zoo li no xwb nawb. Tej tus taw, tus taw yog tus ko ntag pob. Iu, iu, tus maum tleb ni nyawj nyawj lauj tus ni na. Tus ni ni xiv hav laj lawm lauj. Loj tsawv thiab, tus no ntshe yog plaub lab los. Plaub tsib lab. Nej ua dab tsi li ko rau tus nram ko, tus nram ko npeem dua cas. Leej twg npeem ces mag cob cuab li no na. Sawv daws saib, tuaj saib npua. Tus taw yog tus no los? Yog. Xyov seb koj nyiam tus twg. Yog muaj ib tug maum ces cov no ntag yom. Tus no yog quab los? Nkauj tshaj tus no, tus no zoo ua tshoob nyob. Zoo nkauj heev tus no.